Se ni bula vinaka. Kila ni sa na qai rogoca beka qo. Au sa rairai dromodromo tu o yau. Oi, e lako cake. Ia. Noqu isa Merula, sa qai rogo beka yani, karua. Maria Tonina. Iva Nancy? Oi, okay, io. Sa qai rogo beka, e? O, vinaka, vinaka. Ia. O, sa donu. Ni sa vinaka vakalevu sara, vosota sara ni via leqa na noqu mona livaliva, noqu tablet. Ia, o kila sa rairai oca beka ga. E, dolava na cina. Ia. Oi, sa donu, vinaka vakalevu. Ia, isa, vosota sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Qo ga na noda ulutaga nikua. Noda ulutaga ga, toso vale ni muri leo, kerekere. Na yaca, na dilio, vata kei na moko. E, na yaca, na dilio, vata kei na moko. E, qo na noda ulutaga nikua. Vakavinavinaka ni sa rogo vinaka tale yani na veitalanoa. Kere veivosoti sara ni vaka mai tao na noqu tablet. Ia qo sa qai vinaka qo sa vanataka ga na noqu telefoni. Vinaka vakalevu sara qo na noda ulutaga nikua. Eda na veitalanoataka tiko na itovo vakaviti ni vakatoka yaca. E, ni na cava e dau caka na gauna makawa, na kena dau vakatokai e dua na gone sucu vou. Eda na vulica tale ga na veimanumanu qo na dilio, eda na vulica tale ga na moko, e? Koya na tolu na ulutaga, ragone, eda na vakaitavi tiko kina nikua, e? Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu Leo na nomu veivuke, vata kei tamai Rokobati na nomu toro tiko na noda ulutaga nikua, e? Vinaka tako. Io, vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Vakavinavinaka na vuku ni kena soli tiko na bula vei keda kece sara. Tiko tale ga na veivakananumi vei kemuni na vakaleqai tiko na nomuni cakacaka ena veiyasai vuravura, so ra mai Viti mada ga, vei ira na cakacaka na otela, vei iratou na cakacaka na waqavuka na Fiji Airways. Keimami veinanumi sara tiko yani vakalevu vei kemuni ena gauna dredre ni lako curuma tiko ena gauna oqo. E, keimami nanumi kemuni sara tiko yani. Vakavinavinaka tale tiko ga vei Tavai Bale vata kei Malin Data ena vuku ni nodrau biuta vata na ivatavata ni Bata for Better Fiji. Au kila ni dua sara na vatavata vinaka, ni sa rawa ni da veivuke vakataki keda, sega ni vakayagataki na ilavo, eda marautaka ni sa veisaga. E, sa veisaga na ka e vinakata mai dua, e veisa tale kei na dua tale na yaya e gadreva na vuvale ya. E, vakavinavinaka sara yani vei kemuni kece sara. Ni bula vinaka kece sara mai Australia, mai Amerika, mai Viti, vei kemuni kece na vakabula tiko mai qo. Sunia Duikoro, Kave Saukuru, bula vinaka tamai Alisi, mai Australia, Amelia Makutu, vakatalega kina vei noqu kai Aca Rayawa, vakavinavinaka sara tiko yani vei kemuni ena vuku ni noda sema vata tiko ena veimacawa, rua na siga ena veimacawa. Veivakaraitaki tale ga ni vei kemuni na ivola oqo. Vuqa vei kemuni a sa vakataroga tiko ena macawa sa oti, ena noda ulutaga tiko me baleta na yanuyanu o Moala. Ko oqo a vola o Marshall Sahlins, e. Au nuitaka ni so beka vei kemuni sa na rawa ni kunea na ivola oqo. Dou bula vinaka mai Igiladi, vakabula vinaka tiko ni vei kemudou mai Seattle, Jimai Maira na Vula, Yaca Vusiniyasi, Alipate Trail, kia ora naita. Nuitaka ni rogo vinaka sara tiko yani qori mai Niusiladi na irogorogo oqo, e. Ena vuku ga ni vola ga oqo, ko na ivola, so beka vei kemuni sa qai raica vakadua, qo na Culture and Nature on a Fijian Island, e. Qo by Marshall D. Sahlins. Marshall D. Sahlins o koya anthropologist. Qo vei ira na vuku era dau vulica na bula ni dua na itikotiko se dua na iwase tamata, e. Ni bula vinaka vei kemuni kece sara. Ko gona kina o vei kemuni na vinakata na ivola oqo, ni qai vaqara beka ga na amazon.com, so tale ga e tiko vei na vei library ena nomuni vanua ni vakaitikotiko kina, me baleta na yanuyanu oqo o Moala, e? Vinaka, koya o dua ga na ivakaraitaki au vinakata mo vakaraitaka gona yani kina na bibi ni wili vola, e? Rairai sa kena gauna beka nikua mo na vakamacalataka beka yani na noqu cakacaka. E vica na itubutubu era veitaratara tiko mai vata kei au ena ivolamata, era vinakata mera kila se na cava sara mada na anthropologist, se na cava sara mada na archaeologist. Baleta qo na cakacaka au qarava tiko, e? Au sa mai cakacaka tale ga kina ena Fiji Museum, se na vale ni yau maroroi. Taumada na noqu a vuli cake mai, noqu se ka lailai, au a vuli ena Nabua Primary School, au lai vakuria yani na Nabua Secondary School. Au a gole tale ga ena kindergarten e Nabua. Dua na ka na noqu marautaka na gauna au lai vuli kina ya, dua ga na ka au via vakaraitaka na marama tinaqu, vei keitou kece vakaveitacini, ni se bera ni keitou qai lai vuli, keitou sa vola kece na cei keitou. Au kila au sa vakamacalataka oti beka na matai beka se karua ni macawa, e? Keitou sa wiliwili, keitou sa cavuta neitou abaca, keitou sa vola na cei keitou. Ko beka ya dua na ka au vinakata mo vakauqeti kemuni kece na itubutubu, vakauasivi kemuni na vakaluveni lalai, o ni vakavakarautaki ira tiko beka na luvemuni me na lai vuli. Rairai dua na ka bibi ya me se bera ni lai vuli, sa kila na volavola, sa kila na wiliwili, sa kila na cavuta nona abaca, e nona matanivola. Ko gona kina ya au gadreva kina meu vakamacalataka yani na noqu susu cake mai, na marama tinaqu o Mereseini Sorovi, marama ni Kadavu, na tamaqu o Navitalai Sorovi, koya turaga ni Natokalau, Yawe mai Kadavu, o yau marama ni Kadavu. Ko gona kina vei rau na noqu itubutubu, keitou le vitu na veitacini, au gone taudua vei keitou. Au kalougata niu qai tubu cake mai, au tubu cake tiko mai na gauna rau sa dua toka na itaba o tamaqu vata kei tinaqu, e. Vuqa na gauna au sa dau taro i vale, au dau vatarogi noqu na, noqu ta, nodrau susu cake mai, ni rau susu ruarua mai Kadavu, e. Au taudua vei keitou kece vakaveitacini, au taudua ga au qai mai sucu i Suva. Ko gona kina noqu tubu cake mai, au vosa tu ga vakabau, au dau rogoca iratou na tuakaqu, ratou dau vosa vakadavu, au dau taleitaka na rogoca na nodratou dau vosa vakadavu. Ra dau gole mai na wekai keitou mai Kadavu, ra dau mai tu i Colo-i-Suva, au susu ga mai Colo-i-Suva. Vakabula sara tiko yani vei kemudou na noqu turaga marama naita, ena koro vakaturaga o Colo-i-Suva, au vakaitikotiko ena itikotiko mai Taqairua. Ya keimami tiko kina na veiwekani ena veiyasai Viti. Vanua Levu, Kadavu, Lau, keimami mai kere qele vei iratou na itaukei ni qele na matavuvale vakaturaga e Taqairua kei Colo-i-Suva. Au vakavinavinaka sara tiko yani kina vei iratou na turaga marama mai Colo-i-Suva koro ena nodra lomasoli, mera solia na nodra qele vei keimami. Keimami na mai tu vakavulagi, e? Ko gona kina au susu mai kea, ia noqu tubu cake tiko mai, dua na ka na noqu dau taleitaka na bula mai Colo-i-Suva. Keimami bula ga e tu vaka ga keimami tu vaka na koro. Keimami gole i veikau, keimami lai cabuka, keimami lai sani ota, keimami bula sara ga, keimami tiko i Suva, e vaka ga keimami tu ga ena koro, e? Ko gona kina dau vuqa vei keimami, keimami dau veitalanoa, vaka dau lesu tale neimami vakanananu ena gauna keimami tubu cake mai kina, e? Na cabuka, na teitei, na veika keda veitalanoataka tiko qo, marautaka ni rawa vei au mo wasea, baleta ni ka sara ga qo keimami cakava. E sega tale niu vulica tiko, wilika tiko yani vei na ivola. Keimami tei kumala, keimami tei tavioka, keimami tei dalo, keimami tei uvi. Keitou tale ga neitou ta, noqu ta, keitou vabai ni vuaka, keitou susu vore. Koya dau rogoca vinaka kina koge ni vore, se kudru ni vore. Keitou vabulumakau. Na veika kece keitou raica ni o turaga tamaqu e raica o koya na kena vakayagataki na qele me keitou bula kina ena veisiga, e. Vata kei na noqu sa qai lai vuli Nabua, qai dua na ka au dau taleitaka qo o yau na rogo italanoa vei na marama tinaqu. Vei ira na kilai noqu na, era kila vinaka ni noqu na dau marama lasalasa, marama dau veiveiwali, marama vuku. Ia sega ni dau tukuna o koya na ka e kila. E vuli ga mai o koya mai koronivuli mai Richmond. Ia na nona dau talanoa, Dau talanoataka o koya na nona dau lai qoli, na nona dau lai siwa. Ni vosoti au, ia. Ia na veitalanoa vaqo qai vaka dau kasa tu vei au, e. Ia na gauna au sa lai vuli kina i Nabua. Vuli Nabua, au qai raica na veika e dau talanoataka o koya. E ka dina, e ka dina. E ka dina na veika e talanoataka. Io, kau sa qai dau vakasamataka tiko, dina niu sa mai susu i Suva, au vaka au taleitaka na bula e susu mai kina o koya mai Kadavu. Io, au qai dau taleitaka tale ga ni o rau na tamaqu vata kei na tinaqu, rau dau vakauqeti keitou vakaveitacini me keitou dau gole i Kadavu. Me keitou dau gole vakalevu ena koro. Koya gona kina au taleitaka kina na veika na nodrau isususu e mai vakavuni kina vei keitou, me keitou dau taleitaka na matavuvale, na veika vakavuli. Kau marautaka sara ga kina na noqu qai semata vata na veika oqo, na noqu susu cake mai vata kei na noqu veika vakavuli. Noqu sa lai vuli Nabua, au taleitaka na vuli Nabua, baleta ni keimami dau marautaka na nona siga na turaga oqo, na Ratu Sukuna Day, Ratu Josefa Vanalele Sukuna. Keimami vuli tale ga na vosa vakaviti, keimami vulica na caka qa ni bilo, na kari niu, keimami cakava na sau, keimami cakava mai na ka ga e tu a volivoliti keda. Ko oqo na ka au taleitaka ena noqu vuli e Nabua, e vakaraitaka sara ga na koronivuli e Nabua na veivakacokotaki ni bibi vei keimami na gone iTaukei, me keimami vakadeitaki keimami tiko ena bula vakaitaukei. Dina sa da mai bula ena bula vavalagi, sa veisau na gauna, ia. Dua na ka bibi ya na noda sema tiko ena noda vanua, ni o keda eda iTaukei. Veitalia eda gole i valagi, se da gole i Jamani, se da gole sara i Igiladi, se vei na vanua cava ga eda tiko kina, ena sega ni veisautaki keda ni o keda e dua na iTaukei. Ko gona kina au taleitaka sara ga kina na nona veisusu kei na nona dau talanoa vei au na marama tinaqu na gauna au se ka lailai kina. Dau talanoataka o koya na nodratou dau lai qoli, dau talanoataka o koya na nodratou dau lai cabuka, na susu sara ga va na koro. E susu sara ga vakadravudravua, e sega na iyau i loma ni vale. Ia qai dua na ka e qai dau taleitaka na marama tinaqu, na wili vola. Na veika oqo sa qai dau wasea o koya vei keitou vakaveitacini. Ia vei keitou ni bati ni mai gone taudua, au sa qai dau vulica vakalevu vei koya e levu na ka. Marama dau tali, e ka kece ga e raica e yasana, e vakayagataka o koya me keitou bula kina ena veisiga. Ia, o yau na ka au sa qai cakava, au sa qai semata vata na noqu bula e veisiga meu koto e koronivuli. Se na cava mada au rawa ni lai rawata e koronivuli. Noqu sa tubu cake tiko mai, au sa qai dau tukuna tiko vei ira e koronivuli niu vinakata o yau meu qasenivuli. E ga ni se ka lailai, ni da se qai tubu cake mai, me dua e tarogi keda. Tarisi, cakacaka cava o vinakata ni o mo cakava ni ko sa qase mai kina? Dau tu ga noqu sau ni taro, au via qasenivuli, au via qasenivuli. Ia, mo lai yacova na qasenivuli, au sega sara ga ni kila me caka vakacava. Au sa qai toso tiko ga mai noqu vuli mai Nabua, au sa qai toso yani mo laki vuli na Adi Cakobau School. Noqu sa qai lai vuli Adi Cakobau, sa qai lai rabailevu na ka au vulica, ena noqu laki vakaitavitaki au ena meke, ena veika vakaviti, sa qai lai titobu sara na veika au laki vulica, sa qai mani vica na qasenivuli era vakauqeti au. Dua qo o Mrs Vave, Mere Vave, marama ni Lomaloma, e? Ko sa Mrs Teleni tiko na gauna oqo, koya neitou qasenivuli ni geography. Sa qai raica o koya niu dau taleitaka na veika e tu vakavolivoliti keda, e? Au taleitaka na veika me baleta na kau, me baleta na manumanu. Ko beka ya na vuna au vinakata kina meu taura kina na lesoni oqo na geography. Na lesoni oqo na geography. Kau sa qai vinakata kina meu sema yani ena lesoni e qarava na veika e vakavolivoliti keda. Kena ikarua, au dau taleitaka na talanoa makawa. Au taleitaka na veika makawa. Sema lesu tale tiko na nona italatalanoa na marama tinaqu, e. Au sa qai tovolea meu semati rau vata oqo. Na gauna au sa qai pasitaka kina noqu vuli ena Fiji School Leaving Certificate, au sa qai gole yani na university mai na ceva ni Pasifika, au sa qai kerei iratou na noqu na PSC, Public Service Commission, ko ratou solia noqu scholarship, meu sa na taura na lesoni ni geography vata kei na history. Oya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni oni na taroga tiko beka, e? Na lesoni cava beka au a taura mo mai yacova na vanua au sa tu kina qo, e? Ko gona kina ya na veiqaravi vakaqasenivuli. Ko gona kina au via vakavinavinaka vei ira kece na qasenivuli o ni vakarorogo tiko mai nikua, na nomuni veituberi e sega ni guilecavi, sega ni ka wale. Na veituberi vei ira na qasenivuli, mai vei iratou na noqu qasenivuli kalasi dua, Mrs Buadromo, Mrs Gaunavou, o Mrs Seru, Mrs Naisoro. Vei kemuni kece na gone, na ka bibi na noda dau rokovi ira na noda qasenivuli. Baleta ira sara ga na qasenivuli qo era na vukei keda ena noda sasaga se cakacaka cava ga eda vinakata meda laki yacova, e. Io, dua tale na qasenivuli au, Master Jogu Cake, turaga ni Lakeba, e, turaga ni Tubou. Sa qai gole mai Nabua Secondary o Mrs Tuinaceva, o Master Bola, turaga ni Dravuni mai Tailevu. Vaka tale ga kina o Mrs Nand, qasenivuli ni Form 3, kei Master Jone Tuiono. Sa tiko beka qo mai Darwin, Master Jone, ke vakabula, sarasara tiko mai, vakabula sara yani vei Master Jone Tuiono, e, malo bula. Koya vei na noqu cavuti ira tiko na qasenivuli, noqu vakavinavinaka vei ira ena vuku ni nodra veituberi, ka rawa kina vei so vei keda na vakarorogo tiko mai qo, eda sa mai yacova na vanua eda tu kina qo, e. E rau cakacaka vata na qasenivuli kei ira na noda itubutubu. Kena ibalebale me rau lakolako vata na veiqaravi mai koronivuli vata kei ira na veiqaravi e vale, e, vei ira na itubutubu. Me rau ni sema vata tiko ena noda vukei ira na gone. Sa qai gole tiko mai na noqu laki vuli ena University ni Ceva, au lai taura kina na lesoni ya na geography, history vata kei na sociology. Koya na tolu na lesoni au mai taura ena university. Ia ni se bera ga niu lai yacova yani na noqu vuli ya, ena noqu taura na geography vata kei na history, o ratou na Public Service Commission, eratou a vinakata meu a tauri law, meu a taura na lesoni vakalawa, e. Na matai ga ni semester ni 1990, io, au sa mani kerekere meu kua ni cakava na lawa, meu vakamuria ga na veika au vinakata. Ya tale, dua tale na karua beka ni ulutaga au vinakata meu wasea. So na gauna o keda na itubutubu vaka eda dau vakasaurarataki ira na luveda se lesoni cava me ra taura. Io, o yau na yaloqu e tiko ga vei au meu taura na lesoni e qaravi ira na tamata, tabu saka yani. Me vaka na lesoni ni bula raraba, na sociology, se na history, na lesoni ni tukutuku makawa, se na lesoni ni veika e vakavolivoliti keda, na geography, kei na environment studies, e. Koya au sa qai vakamuria na ka au vinakata. Ia na ka au qai taleitaka, rau noqu itubutubu e rau vakauqeti au ga meu vakamuria na veika au vinakata. Kau vakavinavinaka kina vei rau ni sa mai yacova sara na vanua au tiko kina qo ena vuku ni veitokoni e caka tiko mai vale, e. Ia na lesoni ni anthropology, dua na lesoni vinaka. Lesoni eda raica na lesoni ni veika makawa. Qo na veika na daku ni kuila. Daku ni kuila. Ko gona kina na turaga au vakamacalataki koya tiko na ivola mai Moala, o Professor Marshall Sahlins, o koya e anthropologist. O koya na ka sa qai cakava, sa qai gole i Moala, laki vula 18 beka, nona lai tu sara ga me bula maliwai ira sara tu ga na turaga kei na marama ni Moala. O koya na bula sara ga vakai ira sara ga, bula sara ga. Dina ni turaga ni valagi, ia bula sara ga o koya me vaka sara ga e dua na turaga se marama ni Moala. Kania na kena kakana, lako sara ga na iteitei, lai raica na kena tei na dalo, lai raica na kena laki cavu mai na yaqona, se dua na ka vaya. Ya na nodra bula na anthropologist, e? Ena nodra raica sara ga na bula ni dua na iuma tamata. Ko gona kina vei au, dua na ka noqu taleitaka baleta niu marama ni Viti, ia au qai marautaka ni rawa vei au mo na vulica tale na veika me baleti keda na iTaukei, e? E vuqa vei keimami na vakoroi ena anthropology, e vica tiko qo e Viti, o Sipiriano Nemani, qo sa director tiko ni Fiji Museum, turaga ni Bua, Bula Re Yano, tiko tale ga o Bulou Naisimanulevu, qo e cakacaka tiko o koya ena tabacakacaka iTaukei, Vica tale tiko era veitaratara tiko mai vei au, era tiko vei ira na ikoroi ni anthropology. Na koroi qo ni anthropology e rawa ni kauti kemuni ena veiyasai vuravura. Rawa ni o ni lai cakacaka ena museum, rawa ni o ni lai cakacaka ena National Trust of Fiji, rawa ni o ni lai cakacaka ena archives, na library. So vei keda rawa ni qasenivuli sara ga. Raica? E rabailevu na veiulutaga vaqo. Ia, ko gona ya vei kemuni na itubutubu, kevaka e so e tiko na nodra taro tale matailalai, au lomasoli mo ni qai veitaratara mai vei au, au na rawa ni qai sauma yani na nomuni taro. Baleta qo e vica na itubutubu era kerekere sara ga mai vei au meu wasea yani na itukutuku me baleta na noqu tabana ni cakacaka qo, na anthropology se archaeology, e? Au nuitaka ni sa na matata beka ya. E, sa donu beka ya? Ko gona kina vei keda na matai ga ni ulutaga au vinakata meda veiwasei kina ena vuku ni noqu tabana ni vuli kei na noqu tabana ni cakacaka. Au kila ni vuqa vei ira na gone era vinakata mera muria tale ga mai na gaunisala au sa muria mai qo, vata kei ira tale na noqu itokani au sa cavuta ya. Tiko tale ga na tabana ni vosa vakaviti ena University ni Ceva, qarava tiko Doctor Paul Geraghty, ka sa laki vakaitavi kina qo o Doctor Apolonia Tamata. Tiko tale ga na wekaqu o Sekove Bigiti Bau Degei, me na Oi, io, koya na veisema e tiko, vinaka vakalevu, io, tamai Merawai. Ena ulutaga tiko ga ni anthropology, e sa qai lako mai kina na rukuna e va na mataqali vuli. Dua ya na kena vulici na vosa, linguistic anthropology. E sa qai tiko na biological anthropology. Sa qai tiko na cultural anthropology. Oti ya sa qai tiko na archaeology. Koya na va na ulutaga lelevu era sema tiko ena noqu tabana qo ni cakacaka, e. Linguistic anthropology me baleta na vosa, na biological anthropology, qo na kena qaravi na sui se na DNA, na kena dau lai caka na vadidike ena vuku ni veika e dau keli mai. Sa qai tiko na cultural anthropology, ko na kena vulici na noda bula, na tikotiko raraba, koya o Marshall Sahlins, koya lako yani kina i Moala. Sa qai tiko na archaeology, ena tabana ni vakadidike, au a laki vuli kina na noqu a gole i Australia. Au nuitaka ni sa na matata ya ena vuku ni nodra vakauqeti tiko na gone, dua ga na ka bibi ya, na bibi vei ira na luveda mera dau wili vola. Dua na ka bibi na neitou tabana ni cakacaka, na vakadidike. Vakadidike. Au marautaka tiko na levu ni taro e gole tiko mai, na vakatataro ena vuku ni veika e baleti keda. Ia au sa qai dau veivakauqeti. Au veivakauqeti, meu veivakauqeta, okay. Vakacava mo cakava na vakadidike na yasana qo, au na cakava yasana qo, daru qai mai semata vata ni daru itukutuku, e? Koya e so na ka au veivakauqeti tiko kina vei kemuni na itubutubu ni vakarogo tiko mai, na bibi ni wili vola. Na bibi ni wili vola. Ni vinaka noda wili vola, ena rogorogo vinaka noda volavola. Qo rau sema vata tiko, na wili vola kei na volavola. Ni dua na gone dau taleitaka na wili vola, vei keda na qasenivuli eda na raica sara ga ni dau rogorogo vinaka na veika e vola. Kevaka mada ga e vosa vakaitaukei, se vosa mada ga vakavavalagi, se vosa cava ga ena vakayagataka, ena matata, ena rogorogo vinaka, e? Ko gona kina au gadreva kina meda veivakauqeti vei keda na itubutubu, ena vuku ni sema tiko mai ni noda vosa vakaitaukei ena Talanoa with Doctor T, e? Vakavinavinaka sara vei kemuni na sema tiko mai ena noda veitalanoa oqo, e? Dua ga na ka, na ulutaga kena ikarua na dilio vata kei na moko, e? Au via vakamacalataka ga na marama oqo, o Nunia Moko. Marama ni Ra, Nunia Thomas, e? O koya e qarava tiko o koya na Nature Fiji se Mareqeti Viti. Mani vakamacalataka mai o koya vei au ena siga e nanoa, siga ni mataka ni vosota vei kemuni mai Viti, e? Na ika5 ni June, oya na World Environment Day, e? World Environment Day, e? Ko gona kina au vakauqeti kemuni tiko kina ragone, meda raica na veimanumanu eso. Meda raica na veimanumanu eso. Au raica sara ga ni levu era taleitaka na veitalanoa me baleta na kacau. e? Levu era taleitaka na ulutaga me baleta na kacau. Kevaka o vasu i Gau, se o gone ni Gau, au kerekere mo ni laveliga mai, ni vakabula mai, baleta ni a talanoataki sara vakalevu na italanoa oqo me baleti Gau. Me baleta na manumanu qo, na kacau ni Gau. E veivakurabuitaki dina na manumanu qo, me vaka au sa vakamacalataka tiko ena siga Tusiti, na manumanu qo, na yacana vakavavalagi na petrel. Na petrel. Na kena kunei mai Gau, e kunei mai Gau ena 1855. E dua na tamani gauna balavu ya. 1855 qo. Qo na kacau. 1855, oti e 130 na yabaki, sa qai mai kune tale na kacau ni Gau. Dua na gauna balavu ya, e? E mai kune tale ena 1984. Na turaga qo o Doctor Dick Watling. Doctor Dick Watling, e qai mai vakadidike tale o koya me mai kunea, me ratou saga tale me ratou kunea na manumanu qo na kacau. Ia, dua na ka, na ka au via vakamacalataka, e dua na ka veivakurabuitaki a yaco vua na turaga qo o Doctor Dick Watling ena 1984. Qo qai wilika tiko vei na dua na nodratou ripote. A gole yani o koya i Gau ena koro o Nukuloa. Sa mani lai vakatarogi ira tiko na turaga marama ni Nukuloa mai Gau me baleta na manumanu qo na kacau. Qai na siga sara ga e taro tiko kina o koya ena siga ya mai Gau, me taroga tiko o koya na manumanu qo na kacau, qai vuka tu ga mai e dua na kacau mai lomalagi. Sega ni macala e cava beka na manumanu qo, e sega ni raica beka na vanua me lako kina. Qai lauta sara ga na qavokavoka ni turaga qo, Doctor Dick Watling, na vanua e duri tu kina. Koya ko vakaraitaka tiko na kena itaba na nona duri tu, taura tu o koya na kacau ni Gau. Ena ka e yaco, veivakurabuitaki a yaco vei koya ena 1984. Da qai raica kina na veivakurabuitaki ni manumanu qo na kacau. Tiko na kena italanoa makawa, era talanoataka tiko na turaga marama ni Gau se ka sa dei tu ga vei ira na tukutuku me baleta na kacau ni Gau. Kau sa vakamacalataka tiko ni ya, e sega ni dau taleitaka o koya na rarama. Era dau talanoataka mai Gau ni vuqa na gauna e vuka tu ga mai, e cabolo ena ulu ni vale. Se vuka tu ga mai sa lutu i ra. E sa ra qai saga tiko na scientist me ra kila se cava na vuna e vaka tiko kina oqo na manumanu oqo na kacau. Ia, sa qai toso na veivakadidike, sa qai kilai ni dau vakalutu yaloka o koya na dela ni qele. Ia, e tautauvata sara tiko ga na bula ni kacau vata kei na bula ni dilio. Na dilio tale ga, o koya e vakasucu ga se vakalutu yaloka ena dela ni qele. Raica? Da qai raica ni da semata vata na veimanumanu vaqo, e talei vei keda, ni mataka vei Viti na June yani 5, World Environment Day, au via kerekere kina vei kemuni ragone, e? Na nomuni homework se nomuni vakadidike vale, mo ni vola eso na italanoa me baleta na manumanu qo na kacau kei na manumanu qo na dilio. E rua ga na manumanu, e kevaka eda rawa ni da veitalanoataka, me baleta na rua na manumanu qo, na kacau vata kei na dilio, e. Ia, au a vakamacalataka tale tiko ga ena siga ya, na manumanu qo na kacau e sega tale ni kune tale ena dua na vanua i Viti. Ka ratou tukuna tale ga o Doctor Dick Watling ena 2007, ena nodratou lakolako ni vakadidike, e ratou qai raica tiko ratou na vanua e vuka tiko mai kina na kacau. E vaka e vuka tiko mai na ceva kei Viti. E curu tiko mai o koya na vaka e dua na mata ni cagi, na Southeast Trade Winds. E vuka tiko mai, e donui tiko na vula i doi. E donui tiko na vula i doi. Ena nona vuka tiko mai qo, vuka sara tiko ga mai o koya, sega tale ni gole i koro, se gole i Moturiki, se gole i Batiki, se gole i Nairai. E vakadodonu tiko ga o koya i Gau. Da qai raica ya, me yacova tiko mada ga qo, era se saga tiko ga na vuniwai vuku ni manumanu me ra kila se cava na vuna. Au a vakamacalataka tiko na siga Tusiti, na manumanu qo na manivusi, e sega sara tiko ga ni kune mai Gau. Na manumanu qo na manivusi e meca sara ga ni kacau. Ko gona kina me kakua sara ga ni dua na manivusi me kau ena yanuyanu mai Gau. E? Me da se tiko ga na ulutaga ni manumanu. E vica na ka ni vakadidike au mani nanuma meu wasea yani vei keda nikua, e? Qo me baleta tiko na avifauna. avifauna. Avifauna, e na vosa vakasainisi ni kena vakadikevi na manumanu vuka. Qo na manumanu vuka. Avifauna. Ena noqu vakadidike me baleta na manumanu vuka e Viti, e kunei ni o Viti e dua na vanua sautu ena vanua vaka West Polynesia. Ena vanua vaka West Polynesia, e kune kina e 178 na veimataqali manumanu. E 178, qo na species ni manumanu, vaka na vuvale ni manumanu. Mai na 178 qo, vei kemuni na turaga kei na marama, vei kemuni ragone ni vola tiko, 178 na species ni manumanu vuka, manumanu vuka, vei beka noqu manumanu vuka i ke. O, sega ni dua noqu manumanu vuka. Noqu manumanu vuka ga na lulu, e? Koya ga qo na manumanu vuka. Na noqu manumanu vuka tale na ga, e tiko tale beka dua na vanua, na qai tovolea meu kauta tale mai na lulu, na torotoqo. Na manumanu vuka mai Viti, e 31. 31, 31 are endemic. Endemic qo, kena ibalebale e kune ga i Viti. Sega tale ni dua na vanua e kune kina. E? Raica? Koya na ka bibi vei keda ragone, meda maroroya na noda iyaubula. E? Da maroroya na lulu, da maroroya na soqe. E? Manumanu cava tale iko kila? Vola mai ra. E? Manumanu cava ga eda rawa ni da kila? Meda maroroya ragone. Qo tale, se vo tale qo. 13 era kau mai vakavulagi. 13, e? 13 na manumanu era kau mai vakavulagi. Kena ibalebale era sega ni ra sucu, se ra tauyavu e Viti, era kau mai dua tale na vanua, e? Au kila na wili tiko beka kina na maina, baleta au kila na maina e sega ni manumanu e kune ga i Viti. Se au cala beka, au na qai kerei Nunia Moko me qai wasea beka mai vei keda. Koya so na itukutuku e tiko. Dou bula vinaka mai Jamani, Ioane Selemai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Koya na itukutuku au vinakata meu wasea. Ia qo so na manumanu au nanuma meu wasea yani, ko na 178 species. E? 31 endemic, 13 introduced. E? Na qai raica ya na bibi ni noda maroroya na noda manumanu, e? Wili kina na kacau, wili tale ga kina na kikau, eda sa vulica oti ena macawa sa oti, e? Ia qo ragone, au na tovolea meu na biuta yani eso na yaca ni manumanu, o koya era sa ra endangered. E, na kena yaca vakadavu, e, endangered. Endangered qo, kena ibalebale sa vovoleka sara tiko yani mera yali. Koya cakacaka sara tiko kina vakaukauwa o Nunia Moko, noqu tauvu mai Ra, kei na nona timi, ena nodratou vinakata meda kakua ni da saga meda kauta mai Viti. Io, dua e taro tiko mai qo baleta na manivusi. Io, mongoose e sega ni, e introduced, it was introduced to Fiji in 1883. E, na manivusi, e, baleta na manivusi e kau mai me mai vakamatea na kalavo o koya e kania tiko na dovu. E, ko na gauna ni tei dovu. E, ko gauna kina ya bibi meda kila na veika me baleta na manumanu, baleta na manivusi e warai ni a kune yani Viti. Qo na veimanumanu vuka eso nanuma meda vulica me rawa ni da taqomaki ira, e? Matai na kacau, matai sara ga na kacau. E, dou bula vinaka noqu na itama i Gau. Na kacau, na kulawai, e? Na manukalou. E, manukalou. Kena ikava, kaka. E? Kena ikalima, ketedromo. E, ketedromo. Kena ikaono, na sitibati tabu. E, qo tale dua na mataqali manumanu. Au na qai tovolea meu biuta yani na kedra ivola, e? Sitibati tabu. Kena ikawalu. Ai, kavitu. Sa cala noqu wiliwili. Kena ikawalu, na buneko. Buneko. E, buneko. Au kila vaka beka na kena icavucavuti. Dou bula vinaka mai Rus. Au kila ratou sa qai yadra beka mai qo. Dou bula vinaka tinai Direki. Bula Reki. Au kila sa lai vuli nikua. Kena ikaciwa na kikau. Kena ikatini na ganiviti. Na ga ni Viti. Koya, e so na manumanu mada ga au vola rawa oqo, dua, rua, tolu, va, lima, ono, vitu, walu, ciwa, 10. E 10. Ko au nanuma kina me da veivosakitaka me baleta ni mataka na siga tiko ni World Environment Day. Koya me da donu me da tovolea me da na vulica kina na veimanumanu qo. Na wilika tale yani: kacau, kulawai, manukalou, kaka, ketedromo, kula, sitibati tabu, buneko, kikau, vata kei na ga ni Viti. Koya na 10 na manumanu vuka e sa ra tiko ena endangered listing. Endangered listing. Ko qo, kevaka eda sega ni qaqarauni, e sa na lako me sa ra lai extinct. Sa da na sega tale ni da kunei ira tale vakadua, e. Ko ni kena veisokomi na taro tiko mai me baleta na veimanumanu qo, ni qai tovolea mo ni vaqaqara ena ivolamata, ni veitaratara vei iratou na gole ena Facebook ni Nature Fiji se Mareqeti Viti, e tu kecekece kina na ivakamacala ni veimanumanu kece qo, e. Au nuitaka ni sa na matata vei kemuni ya. Me baleta ga vakatotolo na manumanu qo na dilio. Na dilio. Au mani raica gona kina na dilio, koya e vakasucu ga. E vakasucu ga o koya mai na vanua mai Siberia vata kei Alaska. Da qai raica ya na veivakurabuitaki dina, e? Ni veivanua kece qo, na veimanumanu kece qo, vakataka ya na dilio, e sega ni vakalutu yaloka i Viti. Koya era kila na noda qase. Koya ko e biu tiko kina na noda vosavosa vakaviti ya na kunekune na yaloka ni dilio. E? Kunekune na yaloka ni dilio. De talei dina, e? Ni da qai raica o ira noda qase ra kila vinaka tu na noda wiliwili, noda vosavosa vakaviti kei na nodra manumanu, koya e rawa gona kina me ra laki bulia kina e so na vosavosa vakaviti vaya. E, sa donu ya? Au na tovolea qo me sa da gole sara yani ena noda vosavosa vakaviti. Sa tiko nomuni peni, nomuni pepa. Vica na vosavosa vakaviti kei na noda wiliwili vakaviti. Au nuitaka ni sa na matata ya vei kemuni na italanoa me baleta na anthropology, sa da vulica mai, se na cakacaka au a tiko kina, vaka tale ga kina manumanu qo na dilio, kei na manumanu qo na kacau. E? Ia, nikua, au na nanuma me da na talanoataka tale ga kina e so na ka me baleta so tale na manumanu e so. Wili kina na moko. Na moko. Vica tale ga na manumanu qo e tiko qo, ia au sa na ologa vata ena noda vosavosa vakaviti, e? Sa tiko nomuni peni, nomuni pepa, ni vola sara qo. Moce vakaura. Moce vakaura. Qo sa da vulica na ura. Vei kemudou na lewa ura, au sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. So vei kemuni na nomuni manumanu na ura, au sa vakabula tiko yani vei kemudou, na wekaqu kerekere me vosoti. Na vosavosa vakaviti, na moce vakaura. Kevaka o kila na kena ibalebale, ni qai biuta ga mai ra. Dua tale qo na rokoroko vakanace. Rokoroko vakanace. E? Rokoroko vakanace, ya na kanace, sa da vulica mai ya na ura. Vulica mai ya na ura. Io, me baleta na dilio, eda kila tiko na kunekune na yaloka ni dilio, e dua na ka e kunekune dredre, ena dredre sara ga me kune. Na dilio, vei kemuni na se qai sema tiko mai qo, na dilio e dua na manumanu e vuka sara mai na vualiku ni vuravura sara mai cake, ena vanua vaka Siberia kei na vanua vaka Alaska. O koya is a migratory bird. E vuka ga mai o koya e dua na kena gauna, vuka, vakalutu yaloka mai, vuka mai, me vica ga na vula ena noda yasayasa e Viti, oti ya vuka lesu tale o koya, me lesu tale i Siberia vata kei Alaska. Ko gona kina na vosavosa vakaviti ya na kunekune na yaloka ni dilio ena dredre me kunei, e? Vinaka vakalevu vei kemudou na vakasauma tiko mai qo na taro, moce vakaura, donu vinaka Ana Recati, moce lasulasu. Moce lasulasu. Vinaka vakalevu, e? Vinaka vakalevu, na moce vakaura, ya moce tu, e? O rogoca tu na veika kece yaco tu. Io, so na gauna so e kedru sara tu ga. Ia, ra yadra tu. Da qai raica na ura, era vaka sara ga na vukivuki ni ura. Dua qo na Rokoroko Vakanace, donu vinaka Senimili Nai, Mere Ula Davetawalu, donu, e? Na vakarokoroko vakalawaki ca. E? Donu sara ga, e? Rokoroko Vakanace, e, io, rokoroko vakaveidabui, e? E rawa ni o vakabula mai na kena rairai vinaka taucoko, ia na lawaki e tiko mai muri, e? So na gauna dau tukuni vua e dua dau rogorogo sakasaka beka, e? Ia, qo na noda ivosavosa vakaviti. Era cakava sara ga mai na tukada, ko e bibi kina vei keda meda kila. E, na ivosavosa vakaviti vaka qo. Dua tale qo, na veikilai na toa ni qamea. Veikilai na toa ni qamea. Qo da raica mada na toa. E, toa. E, toa ni qamea. E, qo sega beka ni KFC. Qo na toa dina sara ga, nodratou toa mai qamea, e? Cava beka na kena ibalebale? E? Vinaka vakalevu Nancy Leve, rokoroko vakalawaki ca. Sai Rokoqica, vinaka vakalevu, rokoroko vakalawaki ca. Bula vinaka Sai, sa dede. Sereana Macmillan, donu vinaka, veivakaisini, donu vinaka. E? Kavi Saukuru, donu vinaka. E, sega ni rokovi, e? Asenaca Kamanalagi, bula vinaka marama naita, rokoroko vakaveivakaisini. Sa dina. E, o Lavo, o Tako Vaela, sa qai sema tiko mai qo, rairai sa qai yadra beka mai na moce. Donu, e? Na veikilai vakatoa ni qamea. Raica. Sereana Macmillan, ra veikilai na veiwekani, donu. Nancy Leve, rau veiwekani dina. Sa dina. Ratu Bole na Ivalu. Sa dina, dua toka na mataqali vakamacala qo, ra veikilai ena ilawaki. E? E, veikilai na toa ni qamea, io, e, na nodra ivukivuki, e sema vata sara ga. E, ni ra rai ni vaqo, o koya qo e kila vinaka sara ga na ka me cakava, o koya qo e kila vinaka sara ga na ka e cakava. E sota vinaka. E, sota vinaka. Donu. Donu vinaka Helen Nabure, e rua e rau sota ka rau veikilai vakaveiwekani. Donu vinaka, e? Da qai raica ya, da vulica mai ya na ura, da vulica mai ya na kanace, da vulica mai ya na toa. E, raica, so na manumanu qo da vulica tiko me baleta ni mataka mai Viti na World International Environment Day. E? Dua tale qo na noda wiliwili vakaviti. E, wiliwili vakaviti, se tiko na noda ulutaga ni manumanu. Dua na ka noqu marautaka na kalasi nikua. Vakavinavinaka vei tamai Rokobati na nona vukei au me baleta na ulutaga ni manumanu. Kei na noda katolu ni ulutaga nikua na itovo ni vakatokayaca, e? Wiliwili vakaviti, 10 na qari. 10 na qari. Sa dua na cava? E, wiliwili vakaviti. Donu vinaka, Sereana Macmillan, e tiko nodra secret code. Donu vinaka, e, dua na vosa rogorogo vinaka qori. Ia, bula vinaka. Sa dina, e, ra veikilai ga, veikilai walewale, e. So na gauna o keda na dabe tu da sega sara tu ga ni kila na cava rau veitalanoataka tiko rau qo. E, ra rau veikilai vinaka, e. Donu vinaka. Na noda vosavosa vakaviti, e, na 10 na qari. E, 10 na qari. Na vakaraitaka mada na yala e taba ni qari, e. O, vinaka vakalevu, e, Ini Ravunakana, Ratu Bole na Ivalu, sa dua tani qori. Silofati Prout, Ana Recati, totoka vakaoti, e? Ratu Bole na Ivalu, dua na vatu, e? Io, 10 na qari, e, qo na ibulibuli ni qari. E, vei keda na sega ni dau raica tiko beka na qari, e, qo dua na qari. E vakayagataka sara ga o Viti na bulibuli ni qari. Vei kedatou na wekadatou mai Rewa, isa dou bula vinaka noqu turaga marama kai ena yasana o Rewa. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara na veikorokoro ena yasana o Rewa. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara ena siga levu nikua ni vakarogo tiko mai na ivolamata. Au vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na turaga marama kei kemuni na vasu ena yasana vakaturaga o Rewa. Sa mai vakamacalataki tiko qo vei keda na lewe i Viti kei na lewe i vuravura na manumanu totoka oqo. E, na qari. E levu tiko na qari ni Rewa. Qo na bulibuli ni qari, e? Ia. Dua tale na taro tiko qo. 10 na qari sa dua na vatu. Vakacava na 10 na mana? E? 10 na mana? 10 na mana sa dua na? E, kerea ni bitaraka mai na kena isau. Vinaka Victor Charlie. Bula vinaka Radini Walitia kei talatala Luke Mudu, drau bula vinaka mai Wellington. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vel Vidali, Emele Ragogo, Mua Laulau, Sakeasi, Dua na iKasi. Vinaka, vinaka vakalevu. Qo na itaba kei Ramana. Taba kei Ramana. Au marautaka ni vakaitavi na Fiji Post me biuta so na manumanu vaqo me da vuli kina, e. Qo na itaba kei Ramana. Ni 10 na mana, e dua na ikasi, e. Na gauna da na gole yani kina ena makete mai Nausori. Dou bula saka na vakarogo sara tiko mai na tauni totoka mai Nausori. Vei iratou na cakacaka tiko na vale ni madrai ni Wing Zoing Wa. Sega ni macala ena dola tiko beka na sitoa ena siga nikua, Tewarai. Au loloma sara tiko ni vale vei kemudou na tauni mai Nausori, e. Ni da gole yani na sitoa mai Nausori, na makete eda na taroga, e. Au kerea mada dua na ikasi mana, e. Kena ibalebale ena 10 na mana ena tiko ena dua na ikasi, e, ko ra dau vesu toka vei na dua na wa. E, 10 na mana ena tiko i loma. Da qai raica na rogorogo vinaka ni na nodra wiliwili o ira na noda qase, e, na nodra wiliwili. Ko qo ena macawa tiko ni wiliwili qo vei kemuni ragone, e. 10 na qari sa dua na vatu. 10 na qari sa dua na vatu. 10 na mana sa dua na ikasi. 10 na mana sa dua na ikasi. Ia vakacava na 10 na lairo? 10 na lairo. Iratou qo ratou veitacini kece tiko, e? 10 na lairo sa dua na. 10 na lairo. Vinaka vakalevu, e, 10 na lairo. Ni qai sauma tiko mai na nomuni veitalanoa, au na qai biuta tale qo na itaba ni lairo. E, qo. E, qo na bulibuli ni lairo. Vei keda beka na tiko beka mai na loma ni vanua, sega beka ni da sa raica na lairo, e? 10 na lairo sa dua na. Vinaka Vel Vidali, vinaka Josi Varea, Emele Ragogo, sa dina, Sunia Duikoro, vinaka vale, bula Vikash Sindu, bula Vikash, vinaka na sema mai Vikash, vinaka se Kave Saukuru, Fili Kesaratu, Sereana Naituku. Raica, dua na doi, e? Akanisi Tuitogalevu. Apple for life, sa dina, e? Da qai raica Akisi Rauca. Vinaka vale vei kemudou na sauma tiko mai na sau ni taro ya, e? 10 na qari sa dua na vatu. 10 na mana sa dua na ikasi. 10 na lairo sa dua na doi. Raica ya, e da marautaki ira na noda qase ni ra wiliwili ena wiliwili vakatini. So in multiples of tens, e? Era cakava ya na nodra wiliwili ena vuku ni nodra, vosoti au, ena vuku ni nodra vinakata me ra cakava vakamatata na nodra wiliwili o ira na noda qase. E, da raica, veivakurabuitaki dina, e? Io, qo da na gole sara yani na veikau mai Namosi, ena dua na manumanu qo, na moko. Qo e dua na moko keitou a kunea mai Namosi, sa yacana tiko qo Buileka. E, o Buileka. E, qo Buileka. Na manumanu qo na giant forest gecko. E, na giant forest gecko. Ko gona kina qo, au marautaka ni kunea o neitou ta na manumanu qo, e, na neitou loma ni veikau, na neitou daku ni teitei mai Namosi. E? Na, e sega tiko na buina, au na vavolekataka yani qo, sa keitou vakayacana tiko me Buileka. E rau kala, roka vata sara ga kei na vunikau e toka ya, ko na yacana vavalagi na camouflage, e? Io, e, da raica qo na moko qo, na gauna e lutu kina na buina, oti ya qai dau tubu tale. E? Dua na ka na nona marautaka o neitou ta, na nona gole yani na neitou iteitei. E musu kau tiko yani, musuka tiko ga ko vica na co, qai rai ni vaqo i cake, qai raica o koya ni toka vaqo na moko. E, na moko qo, qai keitou veitaratara kei Nunia Moko ena Nature Fiji, sa qai tukuna o koya na manumanu qo na giant forest gecko, sa dredre sara ga me kune ena gauna qo. Sa keitou marautaka ni sa maroroi tiko na neitou teitei mai Gasaudrau, mai Namosi, ko gona kina e marautaki ni tiko eso na veikau vaka oqo era se maroroi tu kina na veimanumanu vaqo. E, ko gona kina me vaka ni World Environment Day tiko ni siga ni mataka, ni 5 ni June, au nanuma kina vei kemuni ragone me da vulica na veimanumanu kece qo. Au nuitaka ni o ni marautaka. E? Ia, ni sa na mai Otioti ga ni noda ulutaga qo, na itovo ni vakatokayaca. E, na itovo ni vakatokayaca. Au na dua mada ga noqu taro vei kemuni na varogo tiko mai qo. O ni vakayacani beka vei cei? E, o ni vakayacani beka vei cei? Tiko beka e dua drau veiyacani vata? Vakataki au, keirau veiyacani vata kei na marama buqu, na tinai tinaqu. O Tarisi Vusiniwailala, marama ni Wailevu mai Kadavu. E? Na marama buqu au vakayacani kina. Ia keitou lewe vitu na veitacini. Vei iratou na lewe ono ratou qase vei au, eratou vakayacani kece na yasana vei tamaqu. O yau taudua ga au sa qai vakayacani na yasana vei marama tinaqu. Ia, na ka au vinakata meu wasea kina vei keda nikua, na iTaukei, ni tiko na itovo ni vakatokayaca. E? Ia, na ka au vinakata meu wasea nikua, e sega ni ka meda tukuna ni dua e vinaka se dua e ca. Qo na ulutaga tiko ga ni veivakararamataki. Meda nanuma tiko qo na noda bure ni sa. E, qo na noda bure ni sa. Au marautaka tiko vei ira na sema tiko mai na vuku ni noda tiko na ulutaga ni yaca. Ia na vakatokai ni yaca ena gauna makawa e ka bibi. E tiko mada ga na iyau e dau vakayagataki vei na kena dau lai kerei na yaca. E tiko mada ga na loma ni veiwekani vei koya mada ga e lai kere yaca. Au na vakayagataka tiko mada ga nikua na dua na kena, na vakayagataki iratou tiko na wekaqu mai Nabukebuke, mai Namosi, vata kei Kadavu, me baleta tiko na kena vakatokai na yacadra na gone. Vei iratou na wekaqu mai Lau, au sa raica tiko qo, e tukuna tiko mai o Jina, e, balavu ni lotu. Vei iratou na wekaqu mai Lau, e dau duatani sara o ira, baleta na yacadra e vakatokai ena dua na ka e yaco. Se dua beka e gole valagi, se dua na soqo e a caka, se a mai kasa beka e dua na waqa. Da qai raica, e tautauvata sara tiko ga na nodra vakatokai yaca na wekada mai Lau vata kei ira na wekada ena gauna ni daku ni kuila. Ena noqu cakava tiko noqu vakadidike, au qai raica, o ira na noda qase i liu, ena se bera na daku ni kuila, era vakayacani ena dua ga na yaca. E sega ni rua se tolu, dua ga na yaca, e? Taura mada qo e dua na kena ivakaraitaki mai vei iratou na wekaqu mai Nabukebuke. Vica na yaca au a vola tiko. E vica na yaca qo, au na vakatulou saka tiko yani vei iratou na wekaqu mai Nabukebuke. E vica na yaca qo au raica mai na vuku ni dua na cakacaka e cakava tiko qo neitou ta vata kei rau na luvequ, ena vuku ni nodrau vola tiko na nodrau itukutuku makawa se na nodrau tukutuku ni vuvale. Qai lesu tale qo ena 20 beka na tabatamata e muri, tabu saka yani, e dua na yaca, e vica na yaca qo e yaca ga vakadua, e dua ga na yaca, sega ni dua e rua se tolu. Ro Macanawai, Ro Veredrau, Ro Matanitobua. E, da qai raica ya, qo na yaca ena gauna ni daku ni kuila. Na gauna sa cabe mai kina na lotu, sa qai mai rua se tolu na yaca. Sa biu mai liu na yaca ni lotu, sa qai biu i muri na yaca vakavanua. Ena gauna cabe mai kina na lotu na yabaki 1830 kei na 1835 gole mai qo, sa veisau na yaca. Ni da raica tiko na noda tukutuku ni matavuvale, ko na raica, sa tekivu veisau na yaca, e? Sa na volai mai qo na rua na turaga ena loma ni vuvale mai Nabukebuke, Ro Alivate, Ro Lagivala. Dua tale qo na turaga na Tui Namosi, na turaga beka na nona itubutubu saka vakarua se vakatolu, Ratu Simione, Ro Matanitobua. E, da qai raica ya na yaca sa mai veisau, ni sa ra curu mai na lotu, sa curu mai kina na Alivate, se Albert, ena yaca vakavavalagi, se Simione, Simeon. Ena kena lako tiko na yaca vakaivolatabu, e. Da qai raica ya, au via wasea ga kina na bibi ni kena dau vakatokai na yaca ena gauna makawa, kei na veidutaitaki kei na gauna qo. Na gauna tale ga qo, na kena dau vakatokai na yaca ena gauna makawa, na mosi tale ga na gauna qo, ena so na gauna e dau ra kau yani na tabua. E tauri vakabibi na vakatoka yaca. E so e kauta ena tabua, na ibe, kau tale tu ga ena kena magiti. Na magiti, dua beka na bulumakau, na gauna qo, na gauna makawa, dua beka na vuaka. Vuaka bula. E kau sara ga mai vua i rau na itubutubu. Me mai soli vei rau na magiti, na ibe vata kei na tabua, me kerei kina na yaca. Na neitou itubutubu, na neitou ta, o tamai Rokobati, O koya, na gauna e sucu kina o koya, na turaga e mai vinakata me rau veiyacani vata, e a gole sara ga koya lai vakasasa, e kauta mai dua na tamani vuaka levu, e qai mai solia i vale vata kei dua na tabua me nona ikere ni yaca. Da qai raica kina qo na noda veisemai kei na noda veirokovi na loma ni vale, na bibi ni vakatokayaca. E? Dua tale ga qo na yasana mai Namosi, ena nodra dau veivakatokayacataki o ira na noda nei. O ira na noda nei. Qo dua na itovo ni veivakamenemenei vei keda na marama, vei keda na gone yalewa da sucu na loma ni vale, era vakatokayacataki keda o ira na noda nei. Ko gole kina mai Namosi, ena noqu gole yani kina, au qai rogoca tiko ni ra dau veikacivi tiko na veivugoni vakayalewa na yaca. Bula vinaka yaca, bula yaca. Au sa qai vakataroga tiko, isa, o rau qo rau veiyacani, se oti au baci rogoca tale. Bula yaca. Sa vaqo, sa dua dina na veiyacani qo, e levu nodra yaca. Au sa qai cakava na kena vakadidike, noqu vakatataro vei neitou ta, sa qai vakamacalataka mai kina o neitou ta na bibi ni yaca qo, na nodra dau veivakayacani na veivugoni yalewa. E? O ira na nodra nei era vakatokayaca vua na vugodra yalewa. Sa rogorogo vinaka dina, e? Dua tale qo na kena dau vakatokayacataki na gone ena loma ga ni mataqali. E? Na gauna qo qai rogo ga dua na yaca, sa kilai sara ga. O gone, Sauduadua, o, qori gone ni ka. Sautabua, qori gone ni ka. E cavuti sara ga na nona mataqali. Ko gole kina vei keda na itubutubu na gauna oqo, na bibi ni noda taura vakabibi na vakatokayaca. E? Vakabibi na kevaka da vakamuria na vakatokayaca ni vanua eda cavutu mai kina. Vei au, au marama ni Kadavu, au dau raica vei ira na itubutubu i Kadavu, ulumatua e vakayaca yani vei na turaga tama, koya tarava qai vakayaca yani vei na marama tina, sa qai veitaratara beka vaya, e? So beka na vanua. Kevaka e vaka tiko beka ya na nomuni vanua ni cavutu mai kina, ni vola tale ga mai ra. Ia, vei iratou na yasana mai Namosi, e sega sara ga. O kevaka mada ga e vei au, ke 12 beka na luvequ, eratou na vakayaca kece ga e Namosi. Ena sega ni dua na luvequ e vakayaca e Kadavu. Toro ga qo dua na kena ivakaraitaki vua na luvequ gone yalewa, Rokobati, e. Sa da veitalanoataka tiko na siga Tusiti, ni na dua tale ga na itovo ni veivakarokorokovi, oya sa i koya na kena kacivi ga na turaga se marama ena luvena ulumatua. Vei au, niu dau yaco i Namosi, au kacivi ga ena tinai Rokobati. E sega vakadua ni dua e kacivi au na Tarisi. Vei neitou ta, e kilai ga o koya na tamai Rokobati. Ia, dua mada na kena italanoa oqo meu talanoa yani vei kemuni, e? Na nona sa kilai ni, na gauna au sa tawa kina na mataqu, sa tawa na mata i Adi, sa kilai ni sa tiko vei au na gone, sa qai caka na veitalanoa me baleta na kena vakatokayacataki na gone. Ia na noqu, na turaga, na noqu isa, na noqu momo, o momo Petero Vunidilo, sa mai vakacegu na noqu isa, o koya sara ga e digitaka na yacadrau na luvequ. O neitou ta mada ga e sega ni lewa. Ko gona kina qo da qai raici kina veivakurabuitaki ni veiwekani e tiko mai na vanua vakanabukebuke ena kena digitaki na yaca. E sega ni digitaki vakaveitalia. E tiko na bibi ni kena digitaki na yaca mai vei ira era qase sara. Ga mai ni tukuna tiko neitou ta nikua, kevaka mada ga bula tiko na turaga tubuna vakarua se tubuna vakatolu, o koya na vakatokayaca. E sega ni digitaki vakaveitalia. O keda na tina ni gone ena yasana vakanamosi, e sega sara ga ni dua na noqu baigani beka mo lai lewa na yaca ni gone. O rau na luvequ ruarua, rau vakayaca ruarua e Namosi. Rokobati, e vakayaca sara na luvequ oqo ki vua e dua na marama e tiko sara mai na koro o Namuamua. Vakabula sara tiko yani vei na neitou tutua, o Merewai Rita Rokobati ena koro Namuamua, kevaka vakarogo tiko mai, o vakarogo sara tiko yani vua, vakabula tiko yani vua, vakabula tale tiko ga vei na nona yaca o Merewai Rita Rokobati ena koro o Wanatava, mai na Vunikabi mai Namosi, e? Ko gona kina oqo na bibi ni yaca, ia. Qai dua na ka levu e yaco ena nodratou loma ni vale. Qo sa qai mai rogoca tale e muri. Au sa qai mai rogoca ni o ratou na noqu isa, o ratou na nona nei o neitou ta. Ratou le tolu. Na cavuta bata yani na yacadratou. Ratou marama momo qaqa, ratou na marama ni Namosi qo. O neitou nei Maratina, o nei Seniveva, vata kei nei Mote Seniyalewa. O ratou na le tolu na ta marama veitacini qo, eratou sa qai gole yani ena vale ni ganedratou. o noqu isa, o noqu momo, Veterovu Dilo. Me ratou laki tukuna vei neitou, vei nona, vei noqu momo, kevaka au sa sucu o yau, me veiyacani vata kei dua vei iratou. O Mote, o Seniveva, se o Martina. Qai tukuna noqu momo, o dou na sega ni vakayacani vei na marama oqo. O na marama oqo na sega ni vakayacani kina na luvena vei kemudou. Au na vakayacana vua na marama oqo e tiko sara mai na muamua, baleta na yaca oqo na Rokobati, e sa sega tale tu ni kune ena loma ni koro vakaturaga mai Namosi. Ko gona kina au via vakamacalataka kina na bibi ni yaca, ni na nona vakatoka yaca na marama vugoqu, na turaga vugoqu ni vosota. Na noqu momo, e sega ni vakayacana vei iratou na marama ganena. Baleta ni tukuna o koya na marama oqo, o Merewirita Rokobati, sa sega tale ni lesu mai na yaca oqo ena loma ni koro o Namosi. Sa lai tu sara oqo mai na muamua vata kei na vunikabi. Sa qai vakayacani tale na luvequ me yacana o Rokobati. Ko gona kina au nuitaka niu na wasea na italanoa oqo ena bibi ni yaca ena koro oqo mai Namosi, ena na siga ni ya, na aua kei na miniti eda veitalanoa tiko kina oqo. Sega tale ni dua tale na Rokobati e tiko na loma ni koro oqo. E dua ga na marama gone yalewa na luvequ. E? Qai dua tale ga oqo na italanoa au vinakata meu wasea yani. O kila sa na matata ya na vu ni kena vakayacani na luvequ vei Merewirita Rokobati, kei na luvequ tagane o Leo Vunidilo, ni se bera ni leqa na turaga na noqu isa, e sa vakayacani na luvequ tagane. Sa tukuna rawa o koya vei neitou ta, kena mani dua tale na luvemudrau tagane me yacana o Leo Vunidilo. Da qai raica ya na nona sa lewa sara ga mai na turaga na noqu isa, kei na yalo ni noqu vakarokoroko, na noqu rokova na nona vakatulewa na turaga vugoqu. Sega tale ni gole i kea na noqu saga mo tukuna, sega, o keitou mai Kadavu dau vaqo. E? Au na rairai tu vei au na dodonu. Ia, o na noqu rokova na itutu vaka veiwekani mai Namosi, na tiko vanua o Nabukebuke, au sa rokova kina na nodratou vakatulewa ni rua na luvequ rau vakayacani ruarua e Namosi. Ia, dua tale qo na italanoa au na veiwasei vei kemuni ena noqu veitalanoa kei na dua na turaga ni Nauluwai, o Ratu Jone Balenaivalu mai na Fiji Museum. Na turaga qo, turaga ni Nauluwai, vasu tiko yani i Kadavu, o koya me keirau veivugoni tiko na dua na yasana. Ia e levu na gauna sa dau vinakata ga o koya me taura ga o koya na yasana ga mai Naitasiri me rawa ni keirau dau veiwali se me keirau dau veidredrevaki. Baleta kevaka au taura na yasana mai Kadavu, ni keirau veivugoni, keirau na sega ni veivosaki. E? Ia, na turaga qo, dua na siga keirau sa veitalanoa sara tiko, mani kaya sara tiko vei koya. Na cava mada na vuna era vakayacani kece ga kina e Namosi, o ira kece na gone kece era susu kece mai Namosi? Na cava na vuna era sega ni vakayacani Lau, se vakayacani Kadavu, se vakayacani Vanua Levu? Sa qai tukuna mai o koya vei au, Tini Rokobati, vakarogo sara mai qo vei au. Vei keitou na vanua vakaturaga mai Naitasiri, vaka tale ga kina mai Namosi, keimami taura vakabibi na yasana vei keimami vei ira na turaga. Vei ira na watidra, na watidra tagane. Era na vakayaca, kevaka mada ga e lima se ono se 12 sara na luvequ, era na vakayacani kece ga e Namosi. Au sa vakaraici koya tu. Lako vata noqu kurekure, lako vata noqu sega ni donu vei au na vakasama ya, e. Au kaya sara vei Ratu Jone, sa dua na vakasama qo, vakasama lasa qori, e sega ni donu vei au. Au vinakata o yau me vakayacani Namosi, Kadavu, Namosi, Kadavu, Namosi, Kadavu. Me vaka tiko ya na noqu nanuma, e. Kaya sara mai o Ratu Jone, noqu lewa, ena warai ni vaka oqori na ituvatuva vei ratou mai Nabukebuke, e warai. Au gole sara i vale, tiko mai vale na turaga na noqu isa. Keirau lai veitalanoa sara, au tarogi noqu isa sara, isa, i momo, dua saka tiko noqu taro. Me vaka ni o yau marama ni Kadavu, e rawa beka kevaka ena sucu beka dua na luvequ mai muri, e rawa beka niu vakayacana beka i Kadavu? Qai tabaka na dredre na turaga noqu isa. Kaya sara mai o koya vei au, vakarogo sara mai vaqo, noqu isa. Na itovo vakanabukebuke, na yaca era vakatokai kece vua na turaga watimuni. Me vaka ni o marama ni Kadavu, kevaka mada ga me 12 na luvemu, ena warai vakadua ni dua na gone e vakayacani i Kadavu. Sa lako vata na noqu cudru, au cudru. Kila vinaka sara ko noqu cudru siga ya. Oti ya sa qai taura tale o koya vakaveitauvutaki, keirau veidredrevaki tale. Lako vata na nona dredre, kaya o koya, noqu isa, kua ni vekali. Qo e koya dina. Kevaka mada ga e 10 se 12 na luvemu, noqu isa, ena warai ni dua na luvemu e vakayaca e Kadavu. Era na vakayaca kece ga e Namosi. Vakarogo sara mai qo, noqu isa. O Koko, o konitaraki na vei keitou mai Nabukebuke. Na noqu rogoca na nona vosa na turaga ni Namosi qo, sa qai kurea ga na noqu cudru. Dina, io, tiko vata ga na noqu rokovi koya, e? Au sa mani tukuna ya. Sa qai dua na itovo levu qo. Sa 10, se 12 na luvequ, sega mada ga ni dua vaya i Kadavu. Au sega ni guilecava rawa na neirau veitalanoa vakaveivugoni ena siga ya na nona tukuna o koya vei au na vosa qo. Ia qo sa qai lesu tale mai qo na caka tiko ni vuli qo, au sa qai taura rawa na kena bibi, e? Na bibi ni noda rokova e dua na itikotiko. Vei keda na vakawati ena dua na itikotiko, meda vakamuria na veika e tiko ena itikotiko ya, e? Ko tale ga au mani nanuma kina na noqu lai vakatoka ya tale ga o yau. Dua tale ga qo via talanoa ga vakatotolo vei kemuni. Vei keimami tale ga na marama vakawati yani i Namosi, e tabu ni keimami lai vakatoka yaca. Ia, e sega ni dua e tukuna vei au. Na gauna sa sucu kina na luvei neitou tata levu, o tamai Kata, sa vakasucu o tamai Kata, o tinai Kata, sorry, e valenibula e Suva. Sa mai sucu toka na gone qo, sega tu ni vakayacani. Au sa mani gole yani valenibula, au sa qai vinakata o yau me keirau lai veiyacani vata na gone qo. Sa qai mani gole yani, au lai roqota tiko na gone qo. Coba tu ga na ligana, kila ko na resiti ko dau biuta vaqo e ligana ni gone. Na gone e se bera kina ni se bera ni vakayacani. Volai tu ga vaqo na yaca ni tina ni gone, tiki ni siga e sucu kina. Qai volai toka vaqo, Anderson Maternity Unit, e. Gole sara yani, au lai keveta toka na gone qo. Au sa gole yani. Au taro sara vei neitou ta. O cei rau veiyacani kina na gone qo? Kaya sara mai o koya, se bera tu ni vakayacani na gone qo. Keirau veiroqo sara, keirau veiroqo mai na varada ina maternity unit i valenibula e Suva. Ia na konitaraki. Keirau veiroqo sara mai na gone qo. Sa yaco sara yani na vanua, lesu tale yani na vanua e davo toka kina o neitou nana levu. Au sa mani kerekere sara vei neitou ta. Isa, au dua noqu kerekere. Me keirau sa veiyacani kei na gone qo. Sa mani rau marau vakaveiwatini, sa dua sara noqu yaca. Qo na gone qo sa vuli tiko na University ni Ceva ni Pasifika. Ke vakarorogo tiko mai noqu yaca, bula vinaka noqu yaca. Gone yalewa rairai vinaka, gone yalewa vuku. Gone yalewa qo, gone yalewa ni Namosi. Na luvei neitou tata levu o tamai Kata. Ia, sega tiko niu kila, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni e sega ni dodonu na ka qo. Baleta ni o yau marama tani, au konitaraki yani na bukebuke. E sega ni dodonu meu laki vakatoka yaca ki na dua na gone e Namosi. Ia na siga ya, na levu ni noqu marau sega ni tukuna rawa, na noni sa dua noqu yaca. Sa toso tiko na gauna au sa lako yani i Namosi, au sa qai lai rogoca tiko na nodra veiwali tiko na marama i Namosi. Na kena sa qai lai rogo mai ni dua na noqu nana levu, marama ni Kadavu, nana levu Rusila, e vakawati i Namosi, sa dua na gauna balavu e vakawati tu kina na koro vakaturaga i Namosi. Na balavu ni gauna e tu kina na marama oqo e sega ni dua na nona yaca. Sa mai vakamakubuni, sa mai vakaluveni, vakamakubuni, vakamakubuni vakadua. Sega ni dua na nona yaca. Au sa qai lako, au sa lako vata noqu qoroqoro. Niu sega sara ga ni kila, au sa qai vuka tu na yaloqu. Au sa qai nanuma ni sa lai veisau tale na yaca. Au sa qai tukuna vei neitou ta, isa, e warai ni dua mai kua vei au ni warai ni dodonu meu vakatokayacataka na noqu yaca. Sa qai mani ratou tukuna vei au, neitou nana levu, noqu isau o Norina, noqu isau o Asinate, tinai Andre vata kei tinai Vete. E warai mada ga ni rau vakatokayaca e Namosi. Qai bau sara tu mai dua na marama ni Kadavu. Qai mai vakatokayaca sara ena dela ni soso vakaturaga mai Nabukebuke. Ko gole kina, keirau veivosoti sara tiko vei kemuni kece sara na wekaqu mai Namosi. Kevaka beka au sakasaka beka na noqu laki vakatokayaca tu, ni sa lai dua tu na noqu yaca e Namosi, au kerekere me vosoti. Kevaka beka au na gole beka yani Namosi, sa na lai caka beka dua na noqu vakamatanigasau. Na noqu kerekere me vosoti, niu sa lai vakatokayaca tu, ni sa lai dua tu na noqu yaca rairai vinaka, noqu yaca vuku, ena koro vakaturaga mai Namosi. Sa tukuni tiko mai qo meu sa na ore, ia au sa na bolea meu sa na ore ena noqu na lesu tale yani qo i Namosi. Ia. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai nikua. Se bera ga ni mai cava na noda veitalanoa, au nanuma meda na lai tini ena ulutaga qo ni boto. Qo na boto ni Viti, na ground frog, boto ni Viti, e sa mai kilai tiko ni sa extinct. Isa, sa vakaciloloma dina. Qo tale na boto ni Viti, qo na mega boto ni Viti. E sa mai yali tale ga na boto qo, ni sa mai tiko na veimanumanu eso, sa ra mai saga me ra mai vakamatea na manumanu qo. Au nanuma tiko kina meu vakaraitaka ga ni qo na tree frog, e. E rua tiko na mataqali boto mai Viti, tiko na tree frog, qo na boto ko era bula ga ena dela ni drau ni kau, sa qai tiko na boto ko era bula ena dela ni qele. Ko gona kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ka bibi meda vulica na veika me baleta na manumanu, na manumanu vuka, na kacau, na kikau, da vulica na dilio, vaka tale ga kina da mai vulica na moko, buileka ka tiko mai na mosi, wasea tale ga qo na baleta na moko, na boto, na boto ko e boto e dela ni qele, boto ni Viti, kei na boto ko e gole ga ena bula ga ena dela ni drau ni kau. Veivakurabuitaki dina. Ni da raica na veimanumanu eso mai Viti, ko kina mai Viti, vei kemuni na marautaka tiko na World Environment Day. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone, ni tovolea ni droinitaka so na manumanu, ko sa cavuta tiko ni ya, ni qai vakauta mai vei au. Vakauta mai vei au na manumanu qo, me rawa ni da marautaka tiko na veimanumanu eso eda kilai tani kina e Viti, e. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai na noqu tekiteki ena siga nikua, au nuitaka ni o ni na marautaka, au sa loloma sara ni vakalevu vei kemuni kece sara, au kere veivosoti tiko yani ni a sega ni rogo na noda veitalanoa ena imatai ni vica na miniti, ia qo sa rawa ni da sema, e. Au vakanuinui vinaka sara yani vei kemuni, da na qai sota tale ena Siga Vakarauwai, vei keda na qase cake, ena ulutaga ni archaeology, na Archaeology of Fiji Part 3. E? Da na qai sota tiko ena Siga Vakarauwai, ena veimama ni 4, ni sa moce mada.